Бур ӝытэн! Студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутскомы валтӥсез бордысен. Писпу мерттон Россия акци шаерамы одӥг нуналэн ӧз йылпумъяськы. Каръёсын но ёросъёсын вож интыос нуналлы быдэ тросгес луо. Азьланьто ужзэс нюлэсчиос но. Матэктэ ЕГЭ. Ортчем арын тужгес но ӧжыт баллъёс люкам ёросъёс пӧлын шарканъёс но. Пиналъёс кык ар ӵоже ни тодон-валанзэс шорлыдын 50 балл котырын возьмато. Шулдыр но пайдаё ортчизы шутэтскон нуналъёс Лудорвай музей-заповедникын. Татын ужасьёс лыктэм куноослы валэктӥзы веме карон йылоллэсь пуштроссэ. Туннэ Удмуртиын «Открытое правительство» ӵектос улсын министр кандидатъёс понна куара сётон кутскиз. Толэзь ӵоже 161 адямилэсь 172 куриськонъёс вуизы. Тужгес но трос мылкыд карисьёс, 14 адями, информатизация но герӟетъя министр луыны. Тужгес ӧжыт куриськонъёс вуизы элькун кивалтэтлэн тӧроезлэсь воштӥсьёсыз интые. Таӵе лыдпусъёсты шараязы туннэ Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь дорын ортчем кенешонын. Одӥгез но ӵектӥськем адями вунэтэмын уз луы, пусйиз Александр Соловьёв. Обязательно они будут в резерве. Почему? Потому что я говорил о том, что резерв у нас, кадровый резерв работает не вполне хорошо. Его как такового, может, даже и нет. Поэтому мы будем пополнять сегодня этими людьми. Куриськон сётэмъёс пӧлысь 142-ез пиосмуртъёс, витезлы кандидатъёслы 30 арес но тырмымтэ на. Нош тросэзгес 36-55 аресъемъёс. Туннэ ик ужаны кутскизы экспертъёслэн группаоссы. Отын ужаны мылкыд карисьёслэсь 265 куриськонъёс вуизы. Удмуртиысь мерлыко палаталэн комиссиосаз 28 сыӵе группаос кылдытэмын. Отчы пыризы ас удысазы трос тодӥсь-валась адямиос, соос пӧлын тодосчиос, ужбергатӥсьёс, чаклась ёзэсъёслэн, мерлыко огазеяськонъёслэн, иворъёсты вӧлмытӥсь ёзэсъёслэн ыстэм муртъёссы. Нырысетӥезлэн эксперт группалэн кенешонэз 22-тӥ куартолэзе ортчоз. Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв Ижкар тымет вӧзысь писпу корасьёсты индылӥз. Тодады вайытом, шутэтскон нуналъёсы корка пуктӥсь огазеяськон выль юрт ӝутон вылысь инты сузяны кутскиз. Та ужез адӟыса, карын улӥсьёс соглаш луымтэзэс веразы. Александр Соловьёв пусйиз, Ижкар тӧрлык лэсьтӥськонлы ужкагазъёсты юнматӥз бере, соос ик мед сэрттозы-пертчозы та югдурез. Мынам малпамея, со интыын парк кылдыны кулэ вал, шуиз элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь. Но уж мытэмын ни бере, юан борды ӝегатскытэк кутсконо. Александр Соловьёв та югдуръя котькуд ӵектонэз эскерыны дась луэмзэ вераз. Ӵошен Ижкар тӧрлыкен но застройщикъёсын югдурез тупатон вылысь та ужез шонер ӧръя нуоно. Ижкар администрация пусъе, со инты висъямын кык этажъем офис-центрлы. Со понна 11 писпуэз утялтыса гинэ тырмысал. Валантэм, малы застройщик 70 писпуосты быдтӥз ни. Можгае нуись сюрес вылын пробкаос. Муг кылдытӥзы сюрес лэсьтӥсьёс. Юськи гурт дорысь Лудӟи шур вамен выжез выльдо. Солы луыса, шутэтскон нуналъёсы та сюрес вылтӥ автомашинаос туж каллен ортчизы. Ужъёс кыстӥськозы куарусён толэзёзь. Соин ик ГИБДД-ын ужасьёс та дырозь выль сюрес лёгыны ӵекто. Озьы Можгае но со котыре интыяськем гуртъёсы вуон понна Сарапул трактэ потоно. Бӧрысь Кечово — Пичи Пурга сюрес кузя федерал трассае потыны луоно. Пыласькон вакыт ӧз на усьтӥськы, нош выем муртъёс вань ни. Элькун спасательёслэн ивортэмзыя, шутэтскон нуналъёс ӵоже кык адями выемын. Нырысетӥез учыр пусъемын Сарапул ёросысь Юшково гурт дорын. Отын ву улэ кошкем воргоронэз мукет нуналаз гинэ шедьтыны быгатӥзы. Мукетыз учыр Кожыль гурт дорысь Чупчи шурын. Татын улӥсьёс адӟизы выем муртэ но жингыртӥзы полицие. Писпу мерттон Россия акци шаерамы одӥг нуналэн гинэ ӧз йылпумъяськы. Каръёсын но ёросъёсын азьланьтӥсько паркъёсты но скверъёсты выльдон ужъёс. Кылсярысь, Пугачёвоысь азьвыл ожгар частьлэн интыяз МЧС-лэн кичӧлтэмезъя кылдӥз быдэс аллея. Нош нюлэсчиос сярысь веранэз но ӧвӧл, татын тулыс ӵоже 3000 гектар котыр муос вылын выль нюлэс мерттэмын ни. Тужгес но усто та ӧрын ужало Глаз, Дэри, Красногорск, Кизнер, Шаркан, Юкаменск но Пичи Пургаысь Яган лесничествоын. Бере уг кыльы Яр ёрос но, татын ӝыныез тэльёссы ужбергатӥсь киын. Нюлэсэн герӟаськем вань ужъёс, писпу мерттон, тылпулэсь, нымы-кибылэсь утён вылазы. Яр ёросысь ӝыныез тэльёс — со 28 сюрс гектарлы ужбергатӥсьлэн Андрей Соломатовлэн. Нюлэслэсь поттэм продукци лэсьтон-вузан сяна, кыл кутонэз но бадӟым. Тылпулэсь, писпуосты катэз тӥяса корасьёслэсь, нымы-кибылэсь утён — ваньмыз вылазы. Татын арлы быдэ 43 сюрс кубометр тэль корало. Соин тулысэ но сӥзьылзэ 100 сюрс гектар тэльёсты выльдо. Больше садим ёлочку. Почему? Потому что у нас здесь почвы суглинистые, ёлка лучше живёт и прирастает. А где более песчаная почва, супесь, мы уже садим сосну, стараемся садить сосну. Ачимес кораськом, ачимес мерттӥськом, а кылем аре опять мыном, мертыны, кудӥз ӧз поты, ӧз будэ. Александр Поздеев но тэле нюлэс мерттыны потысал, дыр, но воргорон столяр луыса тырше. Ужез тросгес ик люкаськемын, соин кылиз. Нош бадӟым люкетэз ужасьёссы тэльын. Писпу мерттон азьын котькуд зылем тэльлэсь прививка басьто, сотэк нюлэскы уг лэзё. Ярам, уйпалан тэль лымшор ёросъёсын кадь быремын ӧвӧл, яке мерттоно интыос трослы уногес луысалзы, шуо татын тыршисьёс. В северных районах Удмуртии лес нормальный, очень редко бывают такие сухостои. Мы проводим лесопатологический надзор, лесопатологическое обследование, сразу подаём все документы в лесничество и, соответственно, идут дальше. И этот очаг сразу стараемся вырубить и посадить новый лес, чтобы не было заражения. Нюлэс выльдӥськем сяна, тросгес луо вож интыос каръёсын но ёросъёсын. МЧС-лэн кичӧлтэмезъя, Пугачёво но выль аллеяен узырмиз. Татын вал ни батырлыклы сӥземез. Выльзэ тупаса улонлы сӥзизы. Быдэн 20 беризь но тыпы мерттӥзы 2011-тӥ арын снарядъёс усьылэм интыосын. Ивушка шуэрес учырлэсь азьло бадӟым хор вал, табере ансамбль гинэ на. Но со кышномуртъёслэсь мылкыдзэс уг куашкаты. Писпу мерттыны соос концертэ сямен чебер костюмъёсынызы потӥзы. Нокинлы но ум дышетскиське, номырлы но ум дышетскиське, хотя и милям взрыв вал, но всё равно ми шулдыръяськиськом, шулдыр улӥськом. Нош спасательёс понна Пугачёвоысь аллея нырысетӥез ӧвӧл. Соос вож будосъёсын шулдыртӥзы ни Воткинскез но Ижкарез. Но Пугачёво мукетъёсыныз ӵошатыса аспӧртэм. Выль мерттэм писпуос куинь ар талэсь азьло вӧсь луэм интыез буйгатозы. Выль мерттэм писпуос луозы азьланьлы выль улон, чылкыт омыр и инкуазь. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Матэкто огъякун экзаменъёс. Ортчем арын тужгес но ӧжыт баллъёс люкам ёросъёс пӧлын шарканъёс но. Пиналъёс кык ар ӵоже ини ЕГЭ-ын 50 балл котыр люкало, вань кыкъёссы но. Кызьы дасяськизы туэ та ёросын, дасям сюжетамы. Вот это мы говорим, что человек стал уже личностью. Шаркан ёросысь Ляльшур школаысь 11-тӥ классын обществознание урок мынэ. Татысь 10 пиналъёс пӧлысь ӝыныез та тодметъя ЕГЭ сётозы. Соос пӧлын Алина Пьянкова но, нылаш юрист луыны малпа. Математикаен туж кышкасько сдать карыны, остальнойёсыныз, ну так, более-менее. Мыным со секытгес потэ, начальной классъёсысен ик мынам соин шуг-секытъёсы вал. Нош Влад Дмитриев одно сётоно экзаменъёс борды физика тодметэз быръиз. Школазэ йылпумъяса, пияш гурт удысъя академие документъёссэ нуоз. Вань сыӵе ик, ну, можно шуыны, малпаны электрик луыны. Ну, малы ке шуоно, соин лякын котькытчы можно кутскыны но, ужез но со ярагес. Ляльшур школаын дышетскисьёсын ӵош туж сюлмасько дышетӥсьёс но. Огъякун экзаменэз кылем арын ляб сётӥзы, математикаен кыкъёс но вал. Лябгес бен сётӥськомы арысь аре математикаен. Арысь аре шор баллъёсмы ЕГЭ-я йыло, химиен, ӟуч, русский языкъя йыло, физикаен сдатьтылӥськом котькуд арес. Оглом Шаркан ёросын кык ар ӵоже пиналъёс вылӥ баллъёс уг басьто ни. Кылем арын вань школаосын люкам баллъёссы шорлыдын 50 пала луизы. Со туж ӧжыт, шуо кивалтӥсьёс. Соин туэ та уж борды рос-прос басьтӥськизы. Дышетӥсьёсын котырес ӝӧкъёс ортчытӥзы. Анай-атайёсын пумиськылӥзы, пиналъёсын психологъёс ужазы. Туэ ведь туж ужесточить-темын меры, шуом, видеонаблюдение пуктэмын каждый классэ. Со психологически туж урод влияет пиналъёслы, особенно асьме удмурт пиналъёслы, асьмелэн менталитетмы сыӵе, кер потсагес пиналъёс, кер потӥсесь, и психолог со пыр как раз вот ужаз. Пиналъёсты юрттон понна вань луонлыкъёсты уже кутӥм, шуо ёросын. Кыӵе тодон-валанзэс возьматозы егитъёс, тодмо луоз ини 29-тӥ куартолэзь бере. Та нуналэ нырысетӥ экзамен ортчоз ӟуч кылъя, бӧрысь математикая, со радъяськоз 5-тӥ инвожое. Пётр Пушкин, Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. ЕГЭ сярысь азьланьтыса, огъякун экзаменэз сётыны быгатымтэ егитъёслэн луонлыксы луоз эшшо куинь пол тодон-валанзэс эскерыны. Со сярысь ивортӥзы Россиысь дышетонъя министерствоын. Али кык басьтэм дышетскись выльысь ЕГЭ сётыны быгатэ ар ортчыса гинэ, нош воштӥськонъёс кутэмын луизы ке, экзамен ортчоз школаез йылпумъян аре ик. Дмитрий Ливанов ивортӥз, выль радлык улонэ пыӵаны быгатоз 2016-тӥ арысен. Ижкарысь зоопарк туннэ интернатысь но нылпи юртъёсысь пиналъёсты пумитаз. Таӵе ужрад котькуд ар ортче. Сӥземын со дышетскон арлэн йылпумъяськемезлы. Пиналъёслы адӟытонъёсын опытъёс возьматӥзы но зоопаркен тодматӥзы. Ужрад ньылетӥ арзэ ортче ни бере, тросэз зоопаркен умой тодмо. Пӧйшуръёсын ужась ӧнерчиос пусъё: нылпиосты уг луы пӧяны. Соос адӟо, мар воштӥськемын, нош маиз азьло сямен ик кылемын. Но туэ но нылпиос паймемзылы, шумпотэмзылы ӧз чидэ. Тунсыко пӧйшуръёсын пумиськон котьку но мылкыдэз бугыртэ. Мунчо ӝутӥзы, кубиста, картовка мерттӥзы, кыед поттӥзы. Оглом вераса, шулдыр но пайдаё ортчизы шутэтскон нуналъёс Лудорвай музей-заповедникын. Озьы татын ужасьёс «Ильинский хоровод» калык куспо фестиваль но «Ночь музеев» акция улсын лыктэм куноослы валэктӥзы веме карон йылоллэсь пуштроссэ. Вот так аккуратненько прямо. Это уже постель получается, чтобы мягко было там. Вот так вот примерно. Мунчоысь коръёс вискы ӝуйзэ шонер тырыны дышето фестивале лыктэм куноосты. «Эгра» нылъёс ансамбльысь апайёслы та уж тодмотэм ӧвӧл. Нош веме каронын кырӟаса, валче ужлэсь жадёно ик ӧвӧл. Так, вот примерно. Кырӟанэн шулдыргес. Лудорвайын мунчо пуктылэммы но ӧвӧл милям. Ну, со время мар, мунчо пыроды, там мунчо. Ну, быдтӥм ке, пыром дыр, лэсьтом шуизы но. Валче ужаны котьку капчигес, куке тон ог-огдэ кылӥськод, ӵош ужаськод, нош одӥген уж уз пӧрмы. Но одно ик луыны кулэ кин ке одӥг адями, кудӥз ке ваньзэс учке, ваньзэ тодэ но вера, кызьы мар кароно. Лудорвай музейын радъяськем шулдыръяськонын куноослы уж тырмыт вал. Кыед но поттӥзы, кубиста, картовка мерттӥзы. Веме йылол ыше, верало Лудорвай музейын ужасьёс. Соин та ӟеч сямез люкаськем калыклэн тодаз вайытыны фестивальлэн одӥгез ужпумез. Нылпи вордӥськыку но ведь нуны сюан кариськомы, отын ӝӧк вылэ весь ваньмыз сиён-юонэн, кузьымен лыкто нылпилы юрттыны шуыса, со ведь тоже веме, ведь тани адями корка пуктэ ке, корка пуктыны но юрттӥськыны лыкто. Музеймылы со кыл, но тематика туж матын, возьматэммы потӥз, тодматэммы потӥз городын улӥсьёсын. «Ильинский хоровод» фестиваль куинетӥзэ ортче. Та бадӟым ужрад улсын валля арын ӟуч усадьба усьтӥзы. Мийым уйпал удмуртъёслэсь юртъерзэс. Нош туэ волостное правление. Музей 19-тӥ даурысь вашкала удмурт юртэн узырмиз. Татчы люказы веме карон йылолъя экспозициез. Лудорвайын асьмеос выль но выль объектъёс учкомы, со луонлык сётоз тросгес калыкез татчы ӧтьыны, асьме удмурт калыкез но, Удмуртиын улӥсь калыкез но, уйпалэнысь лыктэм адями но. Тӥни та проектэ пыриськыса, соос тодо удмурт калыклэсь историзэ, палэнысь лыктэм куноосмы. Соин ик мон малпасько, туннэ государство бадӟым но бадӟым саклык висъяны кулэ. «Ночь музеев» калык куспо акция улсын куноос кема уинозь шулдыръяськизы. Лыктэмъёслы нимысьтыз кузьым но дасямын вал. Соосты Москваысь Дмитрий Покровскийлэн ансамблез бадӟым концертэн шулдыртӥз. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз кутскем арнялэн нырысетӥ ужан нуналэз. Выльысь пумиськом ӵуказе ик дышем дыре. Ӟеч луэ.